Du bass Pastoralreferentin. Du hues zesumme mat enger ganzer Partie vu Geeschtlechen an och Leit, déi responsabel sinn an de Communautéiten, haut de Moien d'Oktavmass gefeiert. Mir hunn déi wonnerbar Priedegt vum Ëddes héieren. An jo, wat sinn deng Impressiounen haut de Moien no dëser Mass? Ech sinn immens dankbar, datt dat hei méiglech ass. Ech hunn ganz vill un déi Leit geduecht, déi net konnten hei sinn. Ech kennen der e puer, déi mer gesot hunn, ech soll eng Käerz fir se ufänken. Dat wäert ech och elo herno maachen. Dem Edmond seng Priedegt hunn ech héich aktuell fonnt, ganz realistesch. Komm mir kucke weider no vir a kräischen net iwwer dat, wat net ass. Merci Herrgott, datt mir kënnen un dech gleewen a merci Tréischterin, datt s du eis zesummeriffs all Joer. Merci. Gëtt et ee Muttergottesgebiet, wou s du sees, dat ass mäi Liblingsgebiet an dat giff ech gären haut de Moien hei einfach bieden? Do sinn ech elo net esou. Fir mech ass de Rousekranz ganz wichteg. Deen hunn ech ëmmer an der Täsch a mat deem trëppelen ech de Moment duerch de Bësch. Dat begleet mäi Liewen an da begleet och domadder begleede mech vill anerer. Mir soen dir ganz vill Merci a mir wënschen iech nach eng ganz gutt Zäit an e bëssen neit Feier um Terrain.